connu et pourtant personne ne fait rien. C'est ici que l'on voit combien le cœur de l'homme est tortueux et combien il a besoin d'être réellement racheté. Il a besoin réellement d'être visité par Dieu pour rejeter cette corruption. Quand on pense que toutes ces populations vivent dans des pays qui sont riches et qui vivent dans la pauvreté, démunis de tout. Alors oui, soyons reconnaissants à Dieu de ce qu'il nous donne autant d'importance dans sa création. Et en poursuivant sa réflexion sur, on va dire, son statut, le statut de l'être humain racheté par le Christ, l'apôtre Paul va nous engager dans un enchaînement de situations. Parce que l'apôtre Paul reste conscient que malgré tout, malgré le fait qu'en Jésus nous sommes en paix avec Dieu, en Jésus nous avons retrouvé notre dignité humaine, mais l'apôtre Paul est conscient que nous vivons dans un monde qui est toujours pécheur, abîmé par le péché, et que finalement les choses vont nous atteindre. Le mal va nous atteindre. Et c'est là où il a toute une réflexion sur la détresse qui peut nous arriver et qui nous arrive à chacun. Le croyant reste soumis à toute la détresse humaine. Mais nous voyons que l'apôtre Paul, lorsqu'il réfléchit à ça, plutôt que de s'en plaindre, plutôt que de nous dire qu'il faut nous plaindre, il en fait au contraire une force. Dans un enchaînement de réflexions surprenantes, il va nous montrer qu'il y a du positif, même dans nos détresses, lorsque nous vivons avec le Seigneur. Celui qui croit, celui qui a fait la paix avec Dieu en Jésus, sait qu'il appartient à celui qui a tout pouvoir, celui pour qui rien n'est impossible. C'est alors qu'il trouve et qu'il peut trouver du positif dans la détresse. La détresse ne plonge pas et ne devrait pas plonger le croyant dans l'abattement, encore moins dans la peur, le découragement, le stress ou tout ce qu'il peut y avoir de négatif et qui nous atteint parfois. Au contraire, le croyant doit voir dans la détresse une opportunité de nous rapprocher de Dieu, une opportunité de se tourner vers Dieu et de persévérer, une grâce d'entrer davantage dans la prière, dans une prière qui insiste, qui persévère, à l'image de la pauvre veuve de la parabole, qui insiste auprès du juge jusqu'à ce que le juge lui réponde. Et Jésus de dire, et vous ne croyez pas que je ne vais pas répondre moi à vos prières ? Et c'est ce que dit l'apôtre Paul ici, c'est cette persévérance de la foi qui produit la victoire sur l'épreuve quelle qu'elle soit. Et cette victoire, nous dit l'apôtre Paul, elle nous remplit d'espérance. Et cette espérance, il dit, c'est une espérance qui n'est pas comme le monde la donne, c'est une espérance qui ne déçoit pas et qui ne peut jamais décevoir. Parce que l'amour de Dieu a été répandu dans nos cœurs par l'Esprit Saint qui nous a été donné. L'espérance que nous avons en Dieu ne peut jamais nous décevoir ou nous tromper parce que lorsque nous croyons, l'Esprit Saint vient en nous et le Saint-Esprit nous remplit de cet amour et nous rappelle que nous sommes des êtres aimés de Dieu. Nous sommes des êtres, on pourrait jusqu'à dire entre guillemets, invincibles, si Dieu habite en nous. Oui. Les détresses et difficultés de nos vies, si nous avons placé notre confiance en lui, peuvent devenir des opportunités pour de nouvelles victoires. Et puis pour finir, dans ce texte, l'apôtre Paul nous rappelle quelque chose d'essentiel, ce que l'Esprit Saint fait dans nos vies. L'Esprit Saint dans nos vies déverse l'amour de Dieu.
un amour total, inconditionnel. Et c'est parce que l'Esprit Saint nous donne cet amour que nous devons nous aimer les uns les autres. Et c'est ainsi que, si nous voulons obéir à ce commandement du Seigneur, à savoir de nous aimer les uns les autres comme il nous a aimés, c'est par l'Esprit Saint que nous pouvons aimer. Aimer, bien sûr, celles et ceux qui nous aiment, mais Jésus a dit c'est facile ça, hein, c'est pas compliqué. Mais aimer aussi celles et ceux qui ne nous aiment pas, celles et ceux qui nous blessent ou qui nous ont blessés, volontairement ou involontairement. Ce n'est pas la question. La question, c'est d'aimer. C'est d'aimer de cet amour que l'Esprit Saint met dans nos cœurs. D'aimer nous aussi de façon inconditionnelle, comme Dieu nous a aimés. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire. Nous avons et nous aurons toujours et encore des choses à apprendre et à connaître de Dieu jusqu'à la fin de nos vies. Parce que Dieu est infini et que nous ne le cernerons jamais totalement dans cette vie. Nous devons l'admettre. Mais nous avons tous besoin d'être à l'écoute de l'Esprit Saint pour connaître ce que Dieu veut nous révéler à nous de sa parole et à recevoir cette parole. Alors aujourd'hui, réjouissons-nous et rendons grâce à Dieu pour tout ce qu'il nous dit dans cette parole et croyons-le. Bénissons Dieu de ce que par la foi en Jésus, nous avons été réconciliés avec Dieu, que nous sommes en paix avec lui, et que nous aurons part à la gloire divine. Nous aurons part à la gloire divine. C'est notre destinée. C'est ce pourquoi et ce vers quoi notre vie doit tendre. Ne nous étonnons pas aussi que, malgré ce statut extraordinaire qui est le nôtre, ne nous étonnons pas aussi de rencontrer des difficultés, des épreuves, de l'opposition, de toutes sortes de choses négatives. Ne nous étonnons pas de les rencontrer dans nos vies. Mais lorsque nous les rencontrons, souvenons-nous de ces paroles de l'apôtre Paul. Que Dieu nous aide réellement à en faire des opportunités pour nous rapprocher de lui, pour nous accrocher à lui, pour persévérer jusqu'à la victoire, jusqu'à ce qu'à nouveau l'espérance nous habite. Dieu nous donnera toujours la victoire. Et partageons aussi librement l'amour que Dieu répand dans nos cœurs par son esprit. Déjà au milieu de nous, et puis aussi partout où nous pouvons nous trouver. Que Dieu bénisse sa parole. Amen. Je poursuivrai par la lecture du texte de l'Épître aux Romains en arménien et puis quelques méditations sur ce texte que je voulais partager aussi pour celles et ceux qui ne comprennent pas tout à fait le français. Artmenk հավատքով արտարացած լալով խաղաղություն ունենք Աստծո հետ մեր Տիրոջ Հիսուս Քրիստոսին ցերկով, որով ընդունեցինք հավատքով այս շնորհքին մոդենալը, որուն մեջ գեցեր ենք եւ Աստծո բարքին հույսով գբարձինք։ Ոչ միայն այսքան, հաբա նաեւ նեղություններու մեջ գբարձինք, ասոնցի գիտենք թե նեղությունը համբերություն կգործե եւ համբերությունը փորձառություն ու փորձառությունը հույս եւ հույսը ամոթով չի ցկեր ասոնցի Աստուծո սերը մեր սերդերուն մեջ դարածված է Սուրբ Հոգին միջոցով որ մեզի դրվեցավ մենք հավատքով արտարացած ենք
Բողոսարակյալ գխոսի հոս եւ մեզի կանիմը ճշմարտություններ գիշեցնե, որ նախ եւ առաջ հավատքով ենք, որ մենք գարտարանանք ոչ թե կորձերով։ Դերը մեզ գարտարացնե Հիսուս Քրիստոսի արյան միջոցով, Հիսուս Քրիստոսի խաչելության միջոցով դերը մեզ գարտարացնե։ Եթե հավատանք իրեն, Աստված գները մեր բոլոր մեղքեր եւ իրեն համար մենք արդար ենք, արտարացած ենք։ Եվ գիտենք, որ ոչ միայն արտարացած ենք, բայց իր պարքին հաղորդ պիտի ըլլանք։ Եվ գսե գբարձենանք, գբարձինք, որովհետև բարձանք մնե, որ Աստված այսքան մեզ սիրեց, որ Աստված մեզի այս դեղը թրած է, դված է այս աշխարհի մեջ։ Գնանք ասել, որ ինչպես 8-րդ Սաղմոսը գեշեցնե, թե հավատացյալը պետք է որ իանա։ Նկատի առնելով, թե այս դիեզերքի, այս ստեղծագործության մեջ, որ ընդարձակ է, որ մարդը չի գիտեր մինչև ուր գերտա, Աստված մարդը մեզ թրած է իբր իշխան այս աշխարհի մեջ։ Ուրեմն ոչ պետք է որ մենք նկատի առնենք մեր բարդականությունը եւ մեր շնորհքը, թե մենք ով ենք, որ Աստված մեզ այսքան կարևորություն կտա։ Աստված ամենամեծ Աստվածն է, չեն գնար երևակայել իր մեծությունը։ Բայց մեզ գսիրե, մեզի կարևորություն կտա մեր ամեն մեկուն, ամեն մարդու, որ երբեմն կնանք ասել, թե ինչպես երկեցինք իջարած, մենք ոչինչ ենք, բայց շատ ենք Աստծո համար։ Բայց առաքյալը նույնադեն, երբ որ հիանա, նույնադեն առաքյալը գիտե, թե այն անձերը, որոնք հավատացյալ ենք, արտարացած են Քրիստոսով, գիտե, որ ասիգա չի պավեր, որ նեղություն չունենան։ Գսեք, ալավելի, մենք գբարձենանք մեր նեղություններուն մեջ։ Ինչու համար։ Հագարակ է։ Նեղություններուն մեջ մենք պետք է որ դրխինք, պետք է որ կանքադենք, ոչ։ Գսեք, գբարձենանք մեր նեղություններուն մեջ։ Ինչու համար։ Որովհետև շատ լավ բացատրե, թե ինչ է նեղության թերը մեր հոգևոր կյանքին մեջ։ Գսե նեղությունը արիտն է մեզի, որպեսզի Աստծո մոտենանք։ Նեղությունը արիտ է մեզի, որ հարադևենք հավատքի մեջ, որ հարադևենք աղոթքի մեջ, որ բայկարենք, գիտնալով, որ պիտի հաղթենք, որովհետև այն Աստվածը, որ մեր մեջ կբնակի, ամենամեծ Աստվածն է եւ հաղթողը ավտող բիդալա։ Ասորմար առաքյալը հոս մեզի շատ մեծ գաղտնիք մգուտա մեր հոգևոր կյանքին համար։ Երբ որ նեղություններու հանդիպինք, երբեք պետք չէ որ մենք վախնանք, մտահոգվենք, ընդհակառակը արիտն է մեզի, որ բայկարենք եւ հաղթենք։ Ասե որ Աստված գուզե որ մենք հաղթողներ լինենք այս կյանքին մեջ։ Եվ երրորդ գեդը, որ գշեշտե այս համարը, դեվյալն է, որ գսե մեզի, թե Աստված Սուրբ Օգիով իր սերը գտապե մեր սրդերուն մեջ։ Այսինքն կնշանակե, որ ոչ միայն մենք ուրախանալու ենք, որ Աստված մեզ գսիրե եւ իր սերը գտապե մեր մեջ, այսինքն կնշանակե, որ այս սերը, որ Աստված գուտա մեզի, մենք պետք է որ դարազենք, որովհետև մոնագուչենք Հիսուսի բադվերը, որ պետք է որ սիրենք մեզ, ինչպես ինքը մեզ սիրեց։ Այս սիրովը, որ Սուրբ Օգին գտնի մեր մեջ, մենք բոլորին ալ սիրելու ենք, թե մեր բարեկամներու, թե մեր անոնց, որոնք դերևս երբեմն մեզի վնաս կուտան։ Աստված դա, որ մենք հետևենք այս խոսքին եւ Աստծո բարդանք այս օրհնություններուն համար։ Ամեն։
Maintenant le routier on restera dans un temps de recueillement et de silence pendant un temps de musique. Merci Vigen pour ce chant. Tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer, balayer ta vie passée et repartir à zéro. On va qu'on le chante une fois. Je propose de prier. Seigneur, nous te remercions pour ta grâce immense, pour ton amour immense. Nous te remercions de la valeur que tu donnes à chacun d'entre nous, à chaque être humain, une valeur inestimable dans ce monde et cet univers qui est si grand. Comment ne pas te remercier? Apprends-nous, Seigneur, à être toujours plus conscients de ce que nous sommes pour toi, de ce que nous représentons pour toi, à considérer que tu veux nous sauver si nous ne le sommes pas encore, si nous n'avons pas encore cette certitude, que nous puissions nous aussi nous tourner vers toi pour recommencer à zéro. En sachant que la vie à laquelle tu nous appelles est une vie qui partage ta gloire et qui partagera ta gloire pour l'éternité. Bien que pendant ce temps où nous vivons encore ici, nous devrons affronter quelques difficultés. Mais tu nous rappelles ce matin que nous vaincrons toutes ces difficultés avec toi. Renouvelle notre foi, notre confiance en toi, notre amour pour toi et notre amour les uns pour les autres. En ton nom. Shnoragalենք ovdesh ku shnorkitamar yemanavant. Shnoragalենք vos ainkan garevolution gudas, martun garevolution gudas mezi. Aiscu hrashali sterza korzutiant meci, parcudank vor Christosov, gârnank menk vaelel keziev, vastalal vor orme bidi, haortagits bidi lank cu parkit, kitnalau vor minchait garelie vos nerulunru antibink paits, inch pescoses mezi of derai sol shonore vomenkal, cu hochiod baikaring ein polos nerulunru vorun vorog merarcheve găcătnăvin ev shonore mezi ai sahtutune vor cohostanas ev shonore vor meges mexiren kinch pestun mes găsires.
Iisus Christus e anul nou. Amen. Vous pouvez vous asseoir, Gnagnostil. Nous aurons notre moment d'offrande maintenant.